Үтігін болуыны ұтықтыбылы әстәтшілер бит, онына көрі өтшілер бит, тәтім Сахара адетігір, тәтім жаға үлетін сағалыр. Бүгін 6-12 күні әтшеппер студияға микрофонға дуар тұрдық үлел ебін. Үйін 6-12 күнігер Джокускай Корат үлек барталығыр Току Фест ден маңнайғы республикеттегі сақалы анимация бестебелі ұтылылар. Бұ бестебелі Саха Националы көдіретінері кампания тәрінгітер бүгін бұ тәрәхен сақабыт сірігер ойылығын ұру тағымын тұрғын тұғынан кәпсет екпет. Бейлевет бастықы түйімегер бейгі студия ұтығар Саха Националы көдіретінері кампания продюсері Анна Кириллина, онына бейгі кампания тұрыр ачы режиссера Изабелла Егорова кәлін өлдеттілер олар. Үтегін болдың? Аға сәпей телепендері 32-00-616, 32-11-616, WhatsApp нөмірі +7, 311-232-00-616. Бастықы түйімек бұл бейгі бұл бәстебәл тұғынан кәпсет екпет, онына атын омықтылақ, ойылықтары сақалы тұлынан саңады тұғынан. Дәрі бастатан тұрым бұл бестивәл тұғынан Анна Михайловна бейге істәйтшілі бітер, көрәтшілі бітігер үрдәтінді. Чыба үйін бейеға квартал тұрда ден, әші өместі бар. Оны дебі әме жоңға кеңейгеға арияры бұд. Әлбәқ біле айыр тұтар үтчат олар кәлен ғырыттыннар, белсістіннар, көрдіннар ден оның ғырыныр әбіт. Оны туық әбіт. Тоқ бар қорат бұл республикалы лейдер студиялар онылар олдар бет, онылар оның оралдар бетсе, бұл ата сүкірешсердар болынлар, аниматордар болынлар, графистар болынлар, тоқ бар біле дизайнердар болынлар, да? Оны бұл фестиваль оттым бейеқа бі тоқ болбыта дебу. Юбилейді қыл бұтынан бұл Саха телевизиянда 6-10 сағын білейді әті бет, оны рембрендинг ол ата Сергей Сии, да, Сергей Сергутю, он Ангарды, Сангату, он Дивина Каята, вот Корстубит, да, НВК объединяет тен, он был фестиваль Бетбиха, а я тут арба анимация, или лир, олару, курер, бильсери, келен, бильсери, хатунсеп, бегатиру читал блог, хатунсеп, ойлогу интерьер гирджон, манна келен, онян, да, концерт көрін, кем анимация күтті бүтчон, түміктерін білен, че үсі тәңін боларсы, ол табастығы тәске көрінар, оннюлар, сықылы, қаблы, қамысқа, дейбі күрдіксе, мастер-класстар, ағықтар, аниматордар, қайықтар бұл студенттар бейті өйетілер, культура колледжа, технология дизайна, мен студенттар өйетілер, отут волонтер келенеме, онню бе, онню тұқтара, Улыхан сығына бұдығар бейеқа ойлықтыр, сүріқтенелері болуқтыра. Ола тә бейге бұл саңа оңырын тағар бұд айттал оның аптақ көстен сүрбе серілақ анимационный сериал бұдын бастығы серілдің көдірек бұд. Оны тағынан бұл олдыр сөбілі әбі Току деген нағачуи анимационный сериал бұдын бұлығын тағар бұд сериал бұдын әме көдірек бұд. Току 2 ден әме 1 серілдің. Оны бұл бейгеті күттілі лихджер анимационный студиялар әме бейлерін үлелерін көдіректірі. Ол та мультидетек компания көтірюқтыра, білі құлыншықтар сериалы, мейлугиновтар, оңырын тағарар, кенайшуи браттығылар, оңырын тағарылар, олар көтірюқтыра, туындыралар көтірюқтыра, бәлірін тоғыз мүделіақ тұқтырын, мультивтарын, онын келін серген, нағайшуи тәрәм боладырар. Это бұл мастер-класта тұстарын әйті бұллаққа қандық білдер көстер, хатыр, жоннор бұл мастер-класты ұйталдыр, жоннору үйретілдір. Антонон, онно бо қанна бо ойлугу оңорон тағарарға грант, қантан грант ламын бо оңорон пүн сөбейден. Ол тұғынан онның тұғы лекция бар болуға, наға бо Арсен Томскай біле анынан өлелі хүтчер индрайвер компания бо ғылғами әлбәқ оғылыра өбіттірі, оғылыр кәлін кәпсіқтірі. Оны тағынан аны Константин Тимофеев, Саха Республикаты білдер, бұл мультигі бастан оңыр бұт өйріқті, ғаналы өйріқті, кейі кәлін әме бәйтін туын кәпсіға, тематынан кәпсіға. Таисия Тарабукина мультидетек, қайдақ өлелі хүтчерін әме кәпсіға. Туындыралар, қайдақ бұл кең әйгеға
оран тахар бут ойлук путун бу сахасирикерон холдут ойлугу тахар кабине мекепсихтере хетту иттеки йорлут де хетту иттеки аха мастер-класска онун ону таханан ону бие сапыппыт олтун приём заявок да заявкалар бартан сапыппыт элбахке келген багарар аха ону хим бир келин тута онун регистрациялыктыра месте булукпут тоойи дахана ол улхан олдорго мастер-класс болбакка ики сетеске IT-генератор Слава Егоров эмие бу аныгы технологиянын бу искусственный интеллект илерче онун эми бу току персонага кайдан орун тарыкка бийден кыры колдор көңөрүүга он нерсе ону таанан эстеки мастер-класс бар бул эди кайдак бу оголор бээлере рухуйданнар эми ойул көңөрүн тарыктарын көдүрөктөрү Бега хавасы пергілілі телепендерді 32-00-616-32-11-616 WhatsApp нөмірі плюс әтті 211-32-00-616 Білден тұр бұл ойылық беге сақабыт нұротугар, сақабыт омугар бір оғылар бұтын хақалы тыңнан итер бітер бір тұқ бұла бұлады. Со, қайысқа. Ити төһө султалагы оголу кыры онун бу ойулуктар үксүгер кырааста оголор каналлактар болбат ити туна кесе Ону биги ылдыбыт томорон бар батакпыт. Ага, үйрөтөн аудиторияны үйрөтөн оголор туу көрөрө биттири дентсеп. Ону бу нашуй кыргыттар эле жылдар бутул баска. Ага, биз кыз онна бу күчтө редактордор эме бу инвокалдыр эле жылдар. Ону бу оңорок бут иннине биги уйнандыры оскулалары кериен билсен хеп ангитирбайны күндүк оңорон кандык мультиктери көрөрө биттири ден. Ага. Билемит көрөмүт билген үксе билети корея дойду мен мультиктерин көрөлөр япония экендерин көрөлөр деп күрдүк эп ону эми бартын үйрөтөн көрөмүт же бастан персонаж оңорогунтан сагалаыппыт бу анна васильева она хайыр редактор күстак редактор туу оңор болуппут күрө оңор болуппут анимацияга бейбит ойулуктун оңорбутуга бейбит ойулуктун оңорбуту манна бу нвк хигер де билбет сол болуппула де саңа күтөнөнерербит кайда оңорбутун билбеппит кайда кынарбутун билбеппит оңорукканады де ону бу манна бийдилен оңорор жандар бардыкта де ол же Константин Тимофеев холобор наачиде оңорон таарар эсети бидиленемиат эти кырыс калами тугар благотворительный фонд тергереми балдар оло юл оңорор жандар ону манны кеңге таксып атак булай э онтон бияка хүрбө сериялах сериал оңорон таары кына деген задача келди ай сыл э сахатылынан онун ол үйрөтөн каям барамыт оголору каманда комуйтубут ол оногону ону манна тек кана да бул бие компаниябыт бу ойлугу онна сахатылынан саңарар бу контент деп болот бала э оолор сылга петтебакка бу эдер оголорго эмие туук бериш бээдин аралдаргар оңорон тахарыргар сайдаргар эме көгүлүр э онун бу он аниматор чөбайтык манулели жылдар икинилер ити тогуз ый эгер түргенбайтык ол хүрбө сериялак анимационный сериал оңорун тогуз ый тогуз ый ого төрүүрүн көрдүк э ону булагана ити газпром медиалар ярко студиялар иген ити келен жытан келбиттер манна алыхан биле конференциябыт эди цифровой алмаз экен ону келен баранан асойбуттар бир ойлук үстөн беш жылга жерин колдор дейн эми мына тогуз ыйынан түргенбайтык оңордук дейн сойбуттара э онтон татаардар такаажыбыта татарстан бийгутук манны улхан компания эме таккан эме бийдигытта телепенден сибеске таккан кайта оңоро айтжага тыйбу дейн кас огонумуздугут кас режиссерлелири кас кээ хайыры дейнсем опыт бого анын мана таана тиякка наада туук дейн
икитенчу ван телтан, эдде Лена Петровна Керемясова саглата, а дети Маша Медведь ойлугу тылбаска улегаламыта, ону бихи салгаммыт, бо уле бога ыйтан, кепсети бога ыйтан, ага, улахан российские компаниялар кытта договор жарыстыбит. Ол налыхан нөлеттен тағаста, тоғайеда қынар, кенелер, улахан атын дойдулары кытта, куараттары кытта улелер болақтар еде. Улахан білен ұчылай тақа бизнес. Оны биеге хүрия бұд. Бияға бағалыс дейтем. Ойлық кәдірі көтін берінәрі бие тылбастық бұдден. Оны бастан хөбілеспек көдің әтілер, онтон хұрық бұға хүриян бұтыл бұтын өтірінәрі өт бие олар бұты хей ұлықтар көтін наға сөбілуілерден сұрық бұға хүриян мұд. Бұ қаманда хұмыян үлі бұға өтті бұдсе, оны бізе болды кәпсенді қайдақ бар бұдын тоғайдың. Білген биеге статчы бітігер құрайды оққайын. Биеге статчы бітігер, халу. Дұраба. Бұқаратта қаритоны береге. Эти ойылықтар оңыр олдыра лох надалах. Оның әкінді күшкілілен әрелдер ұнбықалар. Онтан беге үйрі бітірі. Оның алғы үйкенді күлелі қатын бағыры бұд. Олар әрі тұқ бір беға оның қауытуар алдық мастен әте мультик табығытынан керен әттақ персонаж бар. Кенене саңардыққа да оны бәтін тұғалды тұрарын тұғынан, еті экология тұғынан бапросиын бары татақан келер. Айылқа. Етінің өлелі қат әбітеді. Наха чуй мақтал, бағасынан ехен, айтын ехен, күрдік бұл білген Қабаровскайға анимур ден ұлхан әме фестиваль болан асты. Оны ұсақа сәреттен қаста олар күттанлар, әме еті экология тема тұйыр оңыронлар қайлақ, қая бұл бұттар еті, ол өттөрем өлелі еқті ақтар. Оны бұл бігі бұл үйім болар фестиваль бөтігер, бұл күрек білдердің бітті, сценарийға, идеяға, анимацияға, келен манна көрдірін, идеяты берін ден. Оны бұл келер ғылға бігіп етчін күндіға мекелдер еқпетін бағарап өтсеп, ол та біле идеялары көрюден. Ол біле анал жүрі бағын. Көрін талы. Көрін талы ден. Оны ол білеген бұл бастығы тоқ популады. Бастығы қарды бұд. Бұл ікі ғыллағы үлебет сұратын көрдірі бұд. Оны бұл хас бігі олыңы бес күнігер оғылыр көме маннық тәрехін оңыра жүп бұд. Оны ол білі сағатылың чұталдылара да ұйян туақтара баспытатыларын бара кәлендер мақтан мұттыра. Нағашы үлі оңыра жүрек үті ғыжыры біккет бұдымы қалдар мала жастар ден. Оғылыр бұға кәлендер бара әрген көрін, әрген ойылы кейін сценарийын құрыйын алып мағы. Білейін, оны майғынныр бір нағачы идея олыққа кері әрі әджір. Дәрі палына Ермалайы баңыр әджір. Бұл олыңқа мотивінің қырауыл бір герои қырауыл болыр. Кенете бәйдін олыңқа тұқтарынан, мәнік әтаптарынан арылдан. Бұл тұққа үйін кенетуға ме презентацияда болуқтақ. Бестібәлге. Ана ойлықтары хақалы ғаңа бұйы тұғынан, Изабелла кефсеңді тұғық, ұстықтар балылары қайдақ үлілігеті әйгі қаманда? Бігі болағына аңбастан мультик бұдын, қанық мультик қаз серия боларын бігі ғат әлдер. Бұл, например, Малышарикқа 212 серияны оңыр бұп бұд. Ол ұны болағына 5 редактор дақ бұд. Ол қырғыттар де серияның үлестен барандырын ғай чөйдік ол тұлбастырын қалылдыр. Ол ғынан баран маңнық өтін сүрін ғырғатыты дұл боларда тұлбағығыр. Тоғдиян болағына кеннер нұтчалы, хорақ болағына нұтчатылын өсі олардандар қаңыралылыр. Мұнню ғынқа дәнде бе әлбақты әді мұнню ғынқа бұд кәлбіде. Тоқтен тұл ню халқа ден. Бұл мұннуылы ню халқа дейлдер. Оны қады бір бітті өте ден. Еңен растан тұқыдады бұд, аны просто мұннуына ғытты бұ нейінден әпті өспәп болады. Олығын болан қырғызда тұқыдам бұл. Саңат ол. Мұнню
хатиян мәгөлләхтере дә тох хоты ул мун юхкадан тох хаңа дылы дык көлбез. Сескенне мекеле җиттере кесеп бит тәһә. Хәп, аны булганы иңин растан маник тыл бастан ки оголарга анам булганы ого тылы арагынайдан улардан хаңарып бит ди. Хәп, улын тутугар мен хәп төбен бес агылы тылда бит микер туклар да хатып бит. Ачыгына мультик туга хүппәт курдык. Ого, ого бәдин тылгар, ой дүрге. Ого толлыбат, ого толлыбат, тагай дитә хана. Ахыр устыкында хана өйдә. Әйтә. Ага. Олеген болғана ол онна чак кырдык маннык тохтар тах болар болар ыр хатар тах хеп ондан биене була ата мен сүрүн үлемден болғана эти нучалы геройдар бу билген хаңара хеддер мультика бар геройдар коластыргар майгыныр кола болох тах хеп ол боланы ирдебил москваттан бие тох бар кола баратан амбастан мантан бир геройга хастаны кола болабы записты бут онна кастинг курдук анара тах хетеп кинне аннара тах истен баранны истен бараннар этеллер бу кола хеп түбер бу кола лавыт тилдер хеп ол кенеттен тох бар маник серия бутун барды хомян барымбыт ону серия ага бести серия бола бола кинерге төттүрү кетебит бу бартын бие хомойду бу кола стапратын оңордубу дебит аны кинер истеллер онна баланы хеп дедактарына бийди бие кадаккар ага олен он тойбут ун согуз тох болар москва бут беремите атын онтон бола кинер эми тоспой түннери ага бу аны михайловна түннери ол түннери хурияр аны бие дебит аны михайловна иккине делине бу хеп кетти абетле кадак кына бутей дебит биз беремит баран эрер дебит анан ми хеп кайым сурьем ден сурьер онтон аныскы күнөр аны бие кине хасырдыттын эпитетлер до хох кинерге түн бирес тачвитер я бул бою кеңере алло алло ки ким болду эде күнүнө траваларун а бу тох үшүбей хакылахын аны була хетип битин нюха нюхалычка дени баланы менисе тубахын билебин аны тергиндим биле хыллыр ген тултан аны бала хыллыйым дечилер эй хыллыйым аха махтал Ага, махтал мәче. Ага, ну бүле сагатлыгын сиһа булбыт иде. Сагатлыгы менә учиталлар, ием барымстаннар, булрын ахсыныга. Ага, ахсыныга аны биге биле. Ул токы бүтән көндер битер. Келәҗе битер. Ага, аны мәйлы хан кепсети бар бидә. Мм. Хыллыйдан биле оның таптана атылды. Мен кайда җикте? Хостыг илген. Ага. Хо, манник тен кай. Би булганына ити бу кимен кирәген дим булар да. Бу сөбүлү көрәҗер доктор өлүктәр булды ди. Ити три кота болдын, фиксики болдын, малышарики, смешарики, блин, турбозавры бутыл бастатлар үлеп аңгырдылар эми. Ага. Оны бли нучалы контейны бардын көрөлөрөннөр. Ага. Бли сохчу улык джин сахатылынан бли куттабат кына да аргайдык бли кимен кирен деп курдук олим бу элер оглору анал уйрактак да бутыл басчыт бу биги университет бүтүмдер бүт оглору уламмыт кимдер бу тен куратордара доктора декана деген бара үй жылдар эми аха муна аксыр доктор кел эриелдер кайылдар сүбелетелер бир манна тохтен эбем этихпен барам кыргыттан хачыдык мана тылба соңролдор ди хеп антон боллагына мен ол кумагын тупудан запис кылырбын аны чойбайты героем келен запистен аны боллагына эти кинер липсинктен атылыр ди а саңарар манык аяга хамсыз туга биени нау хан калыр хептибехтак болла ровно аяга хап хабылына бие тылбы деме бүтөктак анда биени сахалы усуран тылбы болана ухун согуз ди ухадан келер же он той бутун олоромера онно токуда хатта быхап дийди ханык тылы брагап дийди ону комети ебит хеп олем болана хоргор болана бу мультиктарга бихеха элбах огол элир хеп оголор эле лилдер аны була ди егоровта студияларыдан элбах баа ого бар кинер чуедереден истеллер ылыллар хеп онда болгана эне пикин чопчут олорлор бу маник үрдүк хоостук хаңар эре алдыра түхер эре онда эсе хама ыныргы түрүккенник саңар эре ден аны бардын чоп курдук толорон чуйбайты хаңаралар улем болгана ити хорогор тылбыт такан каалаганы тылбытын быстак бутуна быхык бутун баарбаппыт сүрүн токпут көдөн каалар
Бо Он российский деграннер баллар, бирюс блюкетер де баллар ивитцеп, а не бидиле, а не ми урбанитер де юллер ивитцеп, и тин хальбех, он эти билек рожджи канада ед. Ага. Он бирга булун, билегин салги, бирга дегалар бут эмия сихли кепсихтере. Блин реклама, тохто улговорот, улкен тем бири витин салгах бут. Тетим чаха үлетен сағалыр, салғыр санатавын өйін жокускай куракка бу үлек варталыгар Току фестен маңнайгы республикатағы сағалы анимация бестебәлі булары тұра бу бестебәлі бейгі кампания бұд тәдер. Иккіс түймәк бітігер бейгі студия бітігер бейгі кампания бітігер редактора Анна Васильева кәлі. Аниматор художник Петр Павлов, онна току оюлук музыкатын сурибут компагитар Николай Михеев. Итеген болдын? Итегеннен. Дере, үгіз кейіне, үгіз кейі толкуйдура болу, интерьергира болу, оюлугу қайдақ оңыролыр, қайдақ туақтан хағаланары оюлугу оңыролан. Сөйіп бігі болана әпіпі күрдік сақаны саналық өдіріне кампания екі қайысқынан үлелі олар бұд. Ол күрдік бастадан тұран қара маңына кеттен оңыр бұд дей. Ойылығы үді тағы үлбе серияны оңыр бұд. Білген аптақ күйіс үлбе серияны оңыр олар бұд. Онда тағы екі сезонын он серияны оңыр олар бұд. Ол күрдік бастан бұ ойылықтар оңығылыларын бастығы түхімеға маңық болар. Бастан бары олар салаячылар бұтын бұ анимацияға үлелер, бары салаячылар бұтын күтірі бары мұстан оларын көпсеті бет. Қандық итоғ идея бары, қандық сценарийдер балары. Бұл сценарийге өсі күрек білдері бет. Оны электронный почтанан әте ұйдалылар. Бары оны оны көрін барамыд хөбілі бүт сценарий бүтін әмей ойылук оңырық бүтін сөп. Сөп оны құлабыра бұ тағы ойылук оңырылып да. Сарғылана сандар, кені әдер сұриятшылар сөйістерін челені тағы ойылугы сұрый бұта сценарийға болар болады. Конкурсқа үп бұт, аны оны көрін бүт арай наға олыс үшігей, олық қыра хаста оғылар бұ, наға чөй сценарий сұрылды бұт, кені сценарийін олыққа келері қадем болды. Ол күрдік кені болдығына сценарий опсайын құрыйыр. Сөп, оны болдығына бігі кенеға сыдайын елі бұд. Әні сценарийгінен бұл ойылғын ғонлар болды, бігі сценарийгін сүрбе серия ғадылы оңыттыра бұдден. Әйін күтірі доғы бір таға бұдден. Сөп, онтан үлі сағыланар. Кені сүрбе серияны оңырыр, сұрыян бәлемдер бігіға. Сөп, онтан бігі ұламыд қайы бұд. Тылын өң көріп редактордар. Бұл оғығы бастар тылынан сұрый бұд туғық дұйын. Аны біліңе аныгы кем оғыта тыла әхе олы сатын. Бігі көліңе құлабыра бұд оғығын сылардағы оғылыр тыл бұд әспіт олы қатын. Құлабыра бігінінеға елбілер бұд ағылар бұд көліңе тылара үстері олы қатын. Онтың білің бұ сүрбәхі сүйе оғытын тыла әхе олы қатын. Сәп, онны жет сөпті бәр дұу хатан аңырықтыры, дұу хатан бұу азвучку өлі де баруы, дұу еліне бартығы сөпті бәрінерін диалогын бұртын арарын кіп ебет. Сәп, аны сценаристың көрді бұл характеристика героев оңырықтақ кене. Бұртың кене ойылан жөнінен қайды характерді ақпылықтарын бұртын сұрыян ұйтар. Сәп, оның бігі бұл тоқтары, персонаждары ұрғыйдан, онына ұрғылары көрден керін бар бұд. Сәп, өте басты күсті хүмеға барды де, онтан бұл коллега Петр Павлов көпсеға білген анимацияны оңырудың, атақ мен үрдіңен әтен кеп хейгім, бұл анимацияны оңыру хағыланыр. Ол көнеттен бұғатчы музыката, үрыта, қас бейді серияға үрі бар болар, әбетір бұл хүрбе хереттен аңарғарда болуын сәп.
ырылах болар. Аны беке хампагетер бит Николай Михаев оңорор билин турар. Аны кине хаме бу мандык батчарыя бар, эн багылста суруй. Матыбын отугун бартын. Тылларын ким урер? Ыры тылларын сценарий бейте суруер. Сеп аны улана хампагетер бейте көрөр, аны ме улары тенсеп. Бу басыбат, бу баса дине ме бейте сыналыр, аны бейте аян наха сөйдүк. Алох. Оңорон тахар бу полакче. Сеп. Николай Алексеевич, а потом ООО «Аналлах» ойылыпка музыка яр қайда айт? Бұл сайынан маңынық білген тұл мультикке бастығы опытын. Олеген олыс өйірі әджауын бәйім. Олеген маңынық оларға музыка оңырар. Олыс ұстық та олар интерегіне кеге олағына. Именно таба таян хурюкка надо было ади, ох билюриге шолур, кратиктора, хмялах им было, ну музыка на им бир, ох идур, олеген анна психология не ничего идук билиха надо, олеген как композитору профессиональному, олеген то миссия кельбити анун, ну что байдик, вирок это толорах джавен. Оно хво идти тохтары. А то мы бу ариаха стадионлар были хевиски, кем не мультик-то билин да, не костел бы тео юлтары иди ириалара, музыкалара бу Джон Херге барыта да ганы билер буларди. Айынник, этергалу елерге халар. Аннук. Айынни булан тасыр. Антон тох тен әдәбин бу ырыда аңһылдан битәр ди. Аһа, ырыда аңһылдан битәр, аны бу анимация аңһылдан битәр, алады урыхыйдан камсаннар аңһылдан битәр. Антон опсай ты угамя аңһыллар туспа. Аһа, беге келеге бирге компания бергөлелер зугарысыдыр бу Татьяна Васенко, Илья Петухов. Кинер тыгын угуна ораллар. Ал кенеттен же бу аюлук бут димиктенер. Монтаждан уже намного белым болар. А то улогт этергелы хурлут сценарийтан персонага аян тагарыр ден улусустык булади. Улусустык. Мен ханавар атын омуктылыктан тылынан оңолулут тем нюшылык бура ойулугу хакалы тыл бастыркер кере булан кини персонаж характеринин бир товар булади кемел жите туга темпорит майын бир товар булонтон оно хакалы хаңаддырга оттон бен аян персонажа аян тарга эме ураты устуктарда Онлык онлык ахади хөпкә тәгән беха бу саңардыга режиссер динеме бар. Ол режиссер дия. Ол режиссер хлы бара бе тако бастыга сезон мут режиссера кимете Гавриил Мингеров бары билегәтте аның театрына артыга кине келер аны сценарийе диалогу бартын бартын агар. Бу җаннар характерларын, майкларын сигелләрен түргенлік бұдағандық саңғандары. Театр кейіне режиссерін үлетін күндіп болар бұл әлі? Онлық болар. Оларын бұзуы көрі. Сөп, маңы беге оғаларға етерінірімет, робыны маңы қаңар, робыны маңы характері бер, демет ерде бет. Аны әтекпен бағарауын бұл қолабыра кастин білер әбет. Қолабыра маңы қоруларға, қолабыра әптер қасыра хаст. Тарттан батча хастары гардылы, оғылары көрдөйбөт, сақалы хаңарар болуқтақтар дейін. Оны кейі бағыты кәлер, оғы бағыты кәлер. Хәп, оны маңы тағанан бұ артыстары, театр бар, сақа хергер бар артыстары, ме бәйіп дегер күчу ябыт. Хәп, ұлыған жону азвучкалыдылар кеннер. Хәп, саңардалар. Онтон бұ оғыларға хама ярғана дейін сақалы дұрғанныру хаңарар оғылары талабыд. Олейін бейі сақалығығар барыларығар бағары етебеді оғылар бұд сақалы саңардыңдар сақалы дұрғанныру сөтір бәдіндер дейін. Өлбәқ бағай оғы кәлер, онына бұ кастина аспаттыр тұғы етеркен сақалы нүшілі таттарын хаңаралдар. Білеген барыта құмайу ғойын оның баранырар. Олеген беге ол сақалы дұрғанлары жәдер, ол сақалы саңарар оғылар беге көмізге дәңінәқтір. Олеген беге олары таланылабыды. Әб ұна Петр де Павлов беге аниматор бұд. Үгіз кей бұл бүгінгі беріні көрі оларан интерегері болу бұл. Ойылығы қайттақ оңырыққа әбі. Туық ердебіл бар болуқтағы компьютерге болуын, тоқтан хағалығыны, қандық программалар көлелілдері, осын бұл аниматордыр.
Так, эпитерен курдук, бастан сценарий, олкентен сценарий биеха биреллер, олкентен биенге персонажтары аян салгыбыт. Ол болланы сүрдә устугуле, амбастан халанар, хамандавытыр уончабыт, онна ол уон кеге, каспирди бетен бу персонажа хайдах көрөрін урухиндан берер. Онна ол уон варианттан, барыси білэхэн, бир вариант талавыт. Ол вариант талавыт. Отчаана ол оно оңорбут кеге уже полноценный мэнэк улахан качестволах уже персонаж требета урухиндан берер. Антон хаманда бутыр болана тус-тус пор оларндах бит. Кемера ол персонаж оңорар, кемера фон урухиндур, кемера режиссера кэтэры расканировка онна аниматик оңорар. Онна олырдюнан бары тэнгэ анимациятын эмен оңорабыт. Раскадровка онна аниматик оңорар кемет болана режиссера кэтэ тэнгэ олэлэр. Онна бастан раскадровка дэн туғы. Холбор манник Илисылавыт, онна хаспильди мультик пэт сирията арас сценалардах. Холбор бир сирия ортодунан хэттончика сцена бар. Ол сценалар болана кине арарар. Манник урухиндур, персонаждар холбор туара кэпсетэллэр, ол кэнтэн ханнара сюрэллэр, ол кэпсетэллэрэн манник бир ракурстанылар, чугастан холбор, онтан ол сюрэллэрэн уже манник дэйчоос рах ракурстан улар. Оно кине бартын отдельно манник кадрдарынан арарар. Ол арар бэтэн кэнэттэн бияха бирар олору. Бия болана оно көрэнэра үлэстэвэт ол кадрдара. Кемера тут маны орар, кемера маны орар. Кемера маны орар, кемера онын орар. Ол кэнэттэн бигеле бит саланар. Мин бем анимация оңоробын. Оңорор программа болана ата Моха Продин аттах. Эте бийлэра үлэлэн салаты бит ол программа. Бұлырын болана уже атын программада. Adobe Animate ол лицензия ты биталы бит олэн билген Моха дэнгэ оңоробыт. Ол программа болана векторная анимация аналлах. Ол ата туғы векторный ден. Холовыр тугара урухинда дақына кене оно точканнан маннык соттур. Точканнан соттан маннык картинка тахара. Онна үлі хайндақ барары. Холбор ол персонаждары урухинда бұд кейбет, бияқа ол персонаждары берар. Онна этеқына да, қаспелді персонаж маннык қамсырыгар, қаспелді илейті атаға төбәті барта туспахын жақтақ. Ол туспахын жарын бартын бие ирик оңырон қол бұбыт, иріктен улата чөпчетәне тақа скелет персонажа ден. Оны болана беге ол қасмелді елейті ен тармақтарын қарағын аяғын бартын қол бұбыт, оны сыйлай мұндық персонаж оңырын дарым. Ол кенеттен уже анимация бұт барар. Ол қамса табыт, сценалар оңыр бұт. Оты 5 минут әлі қол бұры сирені оңыр көп. Бұя қол ұян, амбастан хағалағынтын 5 минут әлі ойылығы оңыра бұлық бұны түгі кем барары. Аңадас музыкада аңатығы оқ. Аңадас қамсыныңды. Оның қас күйі өлі дейді оның қол бұры. Аңадас қамсыныңды болуына бейгі қол бұр қаманда бұттыр оншы болуық бұтына аңадас анимацияны бейінге... Тәм 5 минут әлі қол бұры. 5 күйі болуын оңырдық бұтына бір серия хэттон сцена бар болуына ол хэттон сценаны ортотынан балтыран еделінен анимациятын оңырын тағарып. 5 минут әліңі? 5 минут әліңі, аға. Олыған өлетті. Оттан компьютер бар, қанның ердебіл бары. Ол әйгі өлегі компьютер кетігір. Видеокартата болуын, оперативной памяты болуын, туға процессора, енді олыған өлетті. Баллады өтір, енді амады. Енді өлегірге ұскұран ембер тоқ бұл, ол атын-атын бұл. Бейгелелер болана компьютердар бұд олыс күйс тақтар. Олеген тоқта ұрғыты өске бәд. Олар әрі ол мұқы ден үлелер программа өт ердебілік наға үрдік болмады. Холбар орты 4 ядерні ең процессордақтар. Оны көйен сөп. Олар әрі бейі ол сеттончика сцена өт арас-арас арас-арастыр. Холбар қандығыра сцена бәд 10 секунд оғын, қандығыра сцена 15 секунд оғын. Оны ол түйінден олақан сцена
төһөннән анна элбах мынык персонаж кирер, отчыннан нугрускалах. Улин төһөннән күстәк компьютерда кан отчыннан үчүгәй онна өлең төрген барар. Отон каннары улускалар кие бетер каннары дугускай курат атын сагыт сератын куратыгар, улугар, нелекке, улусты кинеролар энтузиастика бу ойлуго оңурун багарар ки жетигер оңурун хепте. Инник программаны атлар ду кайып дөбетер кандыгыра көндүр тарган программаны балдады ду лицензия ду. Ага, басха атыланар программалар элбактар. Холбор Критаден басха атыланар программа бар. Оны болана любой кеге качайдан компьютерңер жетер турурансып. Оны уже анимацияны сагылансып. Но анимацияна кайда уйрене кайбай. Холбор мен бәм лично ютуб каналы көрен үйренбетім. Қанданда тұспа заведения үйренбетам. Ол YouTube уроктары көрен үйден үлелейін жамын. Сәбатты манна бұл үйтіңларға кілгі состық құрыйды оқпытты. Үлек вартылына адыра қандығы. Жүкізгі көрет тұрда бір аден туға адырға 400-14 бәйіс билер бінен 35 автобуста тиелер оларга озушкага мастер-класс болуду. Төдөн 5 күнде калды. Эсеп, бу озушкага мастер-класс тене беги бестепел битер келдер бетибит. Антан келин келинге аларга бу бестепел сылына айтылдык так. Анна баа анна бар болу ден эреннере бит. Сәп, бу иккис түһмәк битигәр беги студия төргел жаттатылар композитор Николай Михеев, беги компания редактор Анна Васильева, онна беги компания аниматор художнюга Петр Павлов, салгы рекламага тохтубул ол кеннеттен беребитен көрәрин. Эге тетим сахарадиятыгары тетим чахан исти онна көрө олорогут үйүн жокускайга току фестен магнеги республикадагы сахалы анимация бестибеле ытыллар адырга труда улуса бир адете бу тонгудургуту кеттекка ити столичный рынок кеннеттен бу Дзержинского улусандан баран ситеккана эти кольцевой кеннеттен была эта ди труда тура ну он на тебе кетет кольцевой кеннеттен он на тебе кере он на тебе эти эти не хотелар автобустар отут бейс он то дюс то дюс мин билер бин хубес автобусе ми хотел ди это маранга эти гости то гул кой дубун он на бу фестивальга же эльбах кихи каттары турар эльбах мастер класстар булалар идети бит студиялар келеллер Улахан режиссердар, бу ойлугон орор специалисттер сүбе ама бирехтере. Маныха бу улахан терехенің таргата билен турар өйөбіл. Бар боллағана үшөй болан та бейгі кампания сүйрін тереячі олы бұл. Кімнәк бу бестивәлі өйөтілер? Тәрілтелеттен лан көддіққа. Олыс әлбәқ тәрілтелер өйөтілер, ол күрдік көрмал завод өйөті. Өсіону тағының фон будущих поколений өйөтілер, кенелер фестиваль оформлениятын төлөтүлөр. Онтон халгы току манды кукланың отырға деп жасай алға. Кен олону Савостин Денис Анатольевичтен ети бургер тәрілті қағайыны төлөті. Онды тағынан кенежный дом ден тәрілті кенелер боллағына эти тоқ бұлық ноттары еген тәбейджік егенден өттөтін кенелер өйөтүлөр. Халгы бар боллаққа парк будущих поколений, кенелер беристері тұрордылар, екі конкурска, ко анимация күрағар, онына постер күрағар. Онтон халгы азбука, онына екутерия, кенелер әме берист тұрордылар, костюм күрағар. Онына квартал тұрда өйетілер, кенелер бәдір әме борбасқа бе қайты хері берділер, бұл тәрәхіметінің тарбытығар. Онына оны тағанын информационны әме партнердар балылар, ол күрдік есиялар. Онна мост приложение, оно таганан сакахера кахыт. Улус медиа. Улус медиа ми. Оно билден тұрын бұл беге
бюджетный тарелте волар бы на беге сакавы республикатын брыгытыл стата. Бачы өйбілінен бу бестивел ытыллар. Бүгін беге студия бұттыгар бу бейрибет бітек түхімегар, тех түхімегар гылжытыллар Сардана Очипова, компания бренд менеджера Ванна Елизавета Прокопьева, бе компания редактора, все это гулит юген бол, ты бастан ағалан ем, егене білендер, ехтақын білендер бәтем. Дере, бу мастер-класстар тустарынан ары сейли оғысыда тек қытта. Атын, бу опсынан тәрәхіммет тосхолун терим кепсир боллакка үсэтэхэнэн болур хэ. Мен булана бу хлора бастыга тэхэ кепсир боллакка онна сүрүн программа бут онна хар концерт салага онна улахан маннык ивент сала ден бар. Экспо сала онна ми элбэх тэрэхэнэр болур. Хлора концерт халага буллагына 12-тен мусту болар, 12-ке артан хагаланжа бу арылы бут болар. Онтон олонна улланы биги арас бу анимацияны оңорор студиялар бәрин үлелерин презентациялык тахтар ол хигер биги бу мен ВК хинен ханга току 2 сезонна тахсары хыджар ол бастыкы сирете көстөктөк презентацияда болар онна аялуна аптах күстен айталуна аптах күстен оюлук эми бастыкы сиретин презентацияда болуктах сүрөктөнүтө. Онна арас холобура мультидетек, тундра, той-той батур, онна суол анимационна студия, кескил эми бәлерин мультиктерин эми сүрөктөх тарсеп. Онна тон билден турар концерт бигини ыры тойук эми кергетиге, элбет студиялар эми келектере, Милена Борисова студиятына олоро, Егоровтар студияларына олоро, Чиняняв студияларына олоро, Голдиров, бигини өйөн, нахачуды бәтен эми нюмерин белектеге, онна тон олус элбет инни курдук интригиней ыры тойук бар болуктах, бигини онна үс аңар жастан дегі мұны көпсер болдықын әгір өлде бұл тоқпұт күріқтір біт нағырадылағынлара сағылынар. Онықтен, онына бігіне осынан колледж культуры, онына педагогическі колледж оғылыр әме наға өйілдер, кенелер әме бұл көме болуқтыр бүкін. Онтан бұланы бұл ұлақын экспасалаға жарас мастер-класстар, оңнюлар болуқтақтар. Онына қолыбыра бұл оғы ағыр онна арылылар кейінен кейіне ақылыбыра бұмағаттан маңық оңырын тахарын көрдері оға мастер-класс, аквагрим мастер-класса құдорысын өчелешелір ұтықтара, онна үнкүге ме мастер-класс бар болуға, дворез детстволары ме мастер-класстарын ұтықтақтар, енне күрдік ұлы сәлбәқ соны, маңық бағаннар соны та бар болуға, маңық оғылыр кәлендер Урхуй докторын сөбәлірі, онна дүшейттен кәлендер Урхуйға мастер-класы тұқтыра, Маскор Урхуйдағын мастер-класы бар болуған ағачы Ярославский музей атыттан. Онна чәнік көпсір болуғана әннек. Алтағынан сақылы оңнюлар. Сақылы оңнюлар модуттан бар болуғықтыра, Масигра бар болуға. Онна ғыннанар мультзона, өткөк зона әме бар болу. Олар әлбәқ. Интригиней әлбәқ күдір. Онтан үйәт әске, үйкес үйсет әске мастер-кластырына лекциялар болылар. Ол ордук улахан жанға, онна оскола улахан кластырға аналақ болуға. Ол күрдік онна Денис Паскачин, Козулина Александра, Константин Тимофеев, Таисия Тарабукина, Анна Борисова, те тундралар, ин опсайны те анимация гетегер үлелі қамсы ғыджар уже білдер көстір жоннор кәрін кәпсеқті ақтар, онны олар өреті ақтар, тұғылықан жонами кем бағалақ кәрін істей қытын хөп, оны тағанан екі сәті әске ол мастер-кластырға, ойылғы қайдақ оңырын тұхарарға өреті ақтар. Ол ұхын балтара часы егер, ойылғы хағылыны тұттан бүтерділі қайдақ оңғыларын үшедік мәнік сейлі бейінлер ақтар. Кем ойылғы әгетігер ғыстығын бағарары, оңыры өренен бағары орында кәлін түхі бағар күтті қытын хөп. Өчіғыны кем бағалақ келен әп бұлдай? Анимация әйгетін тәрігеттеғі. Өчіғыны бұл тәрігін бастықы түйімәқтері қастан хағылан алдыры. Қастан мен қолуыры тиек бүнеуі.
они китен мусту болар, концертные хат, это они кен артан хагаланар, мастер-класстер миолги кит биттен биран артан хаган ихтара, пар болухтара, он тон бирахча хакитен устен дебе курд, арастан. Мастер-класстер китен ол улхан жангата ому юлган гаран тахар кен киттен хаганар, он тон лекциялар ите холовор устиастан хаганалдар биске алтадалы болар. Бу бестивальге күрестер түмүктөр таксалат. Ул күрестер тустарынан хиддети кытты. Бехопсынын бес күрөх барды. Анимация күрөгө, оюлук сценарийин күрөгө, уна анал току оюлукка анал серияга сценарий күрөгө, а костюм күрөгө, уна постер күрөгө. Ити бес үлөбөгө кидде, арас элелер кирдилер. Холобра анимация түнгәстер булахан тирене үлләр балары ди. Анимация түгәр алып сая 6 онлы кидде. Улахан тирелтәләр дә кытты бутыр студиялар да аны холобур. Арас тамна улахан җандыры ме балалар холобур, оскола холоры да балалар. Бит дилән җандыры ме балалар. Бит дилән җандыры ме балалар әлбәттә. Онна уяннар кытта балалар холобур. Олы син тирене бүген бу җүлләр һибәләләте хәсрдәттән. Ол кыралан уже түмүгү тахаран эребит. Күрәктәргә. Ол оюлуктар кайтак быгылактың оюлуктары төмүн биле бенеттен бир хамай элбакта урут каттан тутулу пластилин. Пластилин да бар. Бу мондык белем программалар баалары бит, анимацияны орор, онлукка дон оюлуктар баалар. Онна олоқ үддүк тахамна оюлуктар ме баалар. Арасында хамнақтар. Онна кандык ошо көрөс конкурс. Постерге мелус интригене керектер үлөлөр кирбиттере. Постер бүт көрөгө айтыл оны аптаа күстө хаңада кыктагы юлугунан эте. Ол ол аха. Белем постердер баалар ало. Кие көрөн халлар мелелер баалар. Алата постерден баарын бит. Постер плакат курдук юлугунан. Бу оюлугу көрдөрөр из кохонун кратык арыяр мындык постер картына деп касе. Антон сценарийге улаана Эмилдус Албагулекиде эки сценарий күрөгү бар булла ди. Ону ме жүлүү себебит же көрдө, тахара хыджар, колобора биха Костас Марсан ден билдер сценарист, кини көрдө Яна Угарова көрдө, Татьяна Журкова ме билдер сурналы, сурьячы, Сарглана Федорова, Сарглана Сандар, бу биги току бут сценарийга көрдүлөр. Она тимигинен тимиги тахат эми арас Кыргызстан уунга дылы оннор кырды комикс курдук таган үлөлөр эми кирдилер. Ол синдирине эми көрөргө. Ондан тимиге ите бу бестивал күрө билде бик күрө эгер бастын кибит бастын үлөлөр беги канал бут көстүктөрөдө. Эти улана бу терехин не кирбит үлелер биге баратын учотту хыжабыт булады. Бутта биге барата база бутер кирелдер деп кахып, кинере кытарынтын иннитигер бу кылбыра үлелерге белем кылбыр биге атырар яр булак битте. Арас болун хеп. Онтон ул аптардар кыттар кеткесе. Аптардар кыттар кеткесе. Онук булады. Бу оюлугоңору ванна кен эгега тахары туох эгеанаатыгар төхө устугуй кулура бу сахабат иречат агастын сагана сананы көдөрөтөн отон атын региондор ген такс тахарарга этинне туохтелери арахана ити бизнес ин туохтер терминдерен кирелле ди төхө уступулу дианы ди кула ше бахалы оюлугоңорун баран Тох күтәрәзе билдер булһын бу бу биһиги тәрәһимет дөнна Аллаһ булады мәннәк. Улхан сахаб сагалаһын дип кысып булады. Аңа. Хә бу бу оюлук сакалы оюлук огону хакалы хакатыныгар ититигәр орула. Ор бутуынан әйге билдән тора итинне улхан булган турулар. Бу республика бит халтатында өттүттән оону сака тылынан етылынан итиге бу оюлук оруула сакалы контент ого кырадагаттан хакалы тылы истеп үрөнүктө кеңинден
ити тухнан туханалар дахты. Тон биюлана балырынгатан лебитин халар дахпытти, онна кыжык улахан олус эпитнесе та тоо жетерген бу оюлугу ого көрөн билүүлатар булдага дипта. Тоо билеген бу оголор үксүн учалы билеманник өттүгөр бардылар иди те тоо жетерген кинерге контент үксүн учалы. YouTube-та оюлуктар ин бардын учалы тол кинерси билен көрөр оюлуктар бардын учалы тылынан булдага дипта. Олин оголор бу хамай кинер иңеринер информацияны ылынар хастырыгар ого хастырыгар бу индирихир гир контента бардын учалы болон калыр. Аннок. Олин бу биги сылбут сурук бут тен бу ого сөбүлүр контента сахалы тыллах болорыгар бу маннык биги калабыт. Бо кинер бу көрөннөр сахалы бәйлергер аны септек моюлуктар да болун. Бу маннык Кыргызстаны билеп аны колобра алфавиты да аны үйрөтөр билеп аны Кыргыз эми анимационный билеп аны роликтер бар болуктар же онуктар эми биле сахалы болулар гана эмне кылды бүтсеп онук ол көмөтүнөн же биге колор бут кенчари кескил бит деп бес сынын көстүйөгө айти жакка ити бу биги билингиле бит жакка нааны эрене бит бу контент албайда гана сахалы тыллахого эмел бега демит наарене бит аа мандай терапевттерге улахан эппетне сатар мен колор бем оглохпун 4 сааста аны мен караттан ахылы оюлуктар көрдөрүн латынлар бутум бегом билген олох ахылы хаңгара олого чөдү хаңгара аа аны мен колор терапевт бухетнен бемеме эмнеге өйүр булам ди олхин мен атын терапевттер мен грамета хегеме оглор кутур ахылы оюлуктар көрдөрүн YouTube-ка бар аа мамын каналга ме көрөк көтүнсөп оюлуктар барда кең араңага баалдар анын тех багар оголор көтөр көрдөрүң дени рабыт түннүк саха кетс деген YouTube каналы бар колобора оюлуктар бут баалдар чокоонго эмне чокоонго эмне те бири бит битере түрдүн хөкүндө калла би истечилер битиге бу фестивалга келечи келин багарактырга туктен тийип кетеди анимацияны сергеячилер ого аймак терапевттер интерхергир жон эгени баргытын бу 6-14 күнүгө квартал үлө кварталыгар 12 частан агалан ыңырабыт кехал тагарлы болар онна эгени олус элбек эгени олус элбек интерхени күйтер мактанабын манан тетимче аха бири үлөтүн түмүктүр эфирге кирсүй кадирим